Isiginnaartuinnartut inissittaqattaarpagut. Qineqqusaartoqaleruttorpoq. Qanoq iliornikkut, Hans Enoksen, qanoq iliornikkut? Qineqqusaartup pikkusulluni oqaluleruttornerata kipisinneqartarnera inuppassuarnit paasiuminaatsinneqarpoq. Sooruna qalleraasoq? Usukkiaq taanna paasiuminaappoq, uani imaassinnaavoq nalliasoqarnerani imaluunniit tusagassiortup taassuma anguniakkani angorusullugu imaassinnaavoq taanna anguniagaqarisimagaa. Naluara immaqa nammineq isummatik aamma atorlugu kisianni sammisaq tikinneqarumaneq ajorpoq. Annerusumik tikinneqaleraangallu itisilerneqarluni tassani aqutsisut unitsitsisarpoq. Tassa massakkut ingerlaannavissua. Ingerlanneqarsinnaanngillat, nerineqanngikkuni, qasuersaarluarneqanngikkuni. Tamanna pillugu tusagassiortut uparuartorneqartuarsinnarput. Ingammik qineqqusaarnerup nalaani Facebookikkut uparuartuinerit imaaginnavittarput. Taamaammat tupinnanngitsumik tusagassiortorpassuit ajoraneqartuartarput. Aamma uanga nammineerlunga aamma taanna tusagassiortunik ajorinnittarnera ilaatigut takkuttarpoq. Tusagassiortulli taamatut suleriaaseqarnera pissusissamisoorpoq. Men jeg tror bare, det er rigtig vigtigt at sige, at når journalisterne afbryder Pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu tusagassiortoq apersukkaminik nipangersitsiguni, tassa pissutaavoq inuiaqatigiit sinnerlugit apeqqutini akitikkusukkamigit. Aamma tusagassiortut isornartorsiuillutik apersuisussaapput. Tusagassiortup taamatut suleriaaseqarnera assigiinngitsorpassuarnik nalilerneqartarpoq, soorlu partiimut attuumassuteqartinneqartarluni. Tamatta ilisimaarillualereernikuuarput tusagassiuutit Inuit Ataqatigiinnut attuumaniartigisut. En politiker eller en seer siger, "Ah, men du er også bare IA, eller du er også bare siumutter." Så kan jeg bare Assersuutigalugu politikereq isiginnaartortorluunniit ima oqassagaluarpat, IA-ginnaavutit imaluunniit Siumukkormiuinnaavutit, taava oqaannarsinnaavunga taamaattoqanngilaq, tassami tusagassiortut tusagassiornermik inuuniuteqartuupput. Assigiinnarpaa nakorsap qinerusutani immikkut pisuuguniuk, taamaattoqanngilarli atorfimminnut pikkorissuugamik. Tusagassiortup sumiluunniit pissaanerup sisamaat tigummivaat. Politikerit suliassatik eqqortumik suliarineraat tusagassiortut nakkutigisussaavaat. Akerlianillu tusagassiortut nakkutigineqarnerat aamma pissusissamisoorpoq. Altså, jeg synes, det er godt, at publikum er vågne. Isiginnaartut tusarnaartullu eqqummaarinneri uanga nuannaraara. Tassami taakkuupput tusagassiortoq pissusissaminik ingerlatsinersoq nakkutiginnittussat. Aamma Facebook aqqutigalugu KNR asuliinnarnerarlugu assinganilluunniit akerliunerarlutik akerliussutsimik takutitsissagaluarpata. Tamanna ajoriffissaqartinngilara una pissutaalluni. Oqallinneq aallartittarmat. Ilami politikerit tusagassiortullu annertuumik akisussaaffeqartuupput. Taamaattumik taakku tamarmik nakkutigineqarneri ajunngilluinnartuulluni. Tusagassiuinermut sulisut peqatigiiffiani siulittaasoq Maria Simonsen tamassa. Massakkut qineqqusaartoqaleruttorpoq. Tusagassiortut sakkortuallaartarpat? Apeqqutaavoq siutisuut tusaanersut. Ilaasa sakkortugisinnaavaat, ilaasa aamma iluarisarpaat. Kisianni tassa ila apersuinermut taamatut inuit oqaluinnaleraangat unitsittariaqartarnerat ila pisariaqartarpoq. Kisianni periaatsit ilaasa torrallannerusarpaat, ilaasa torrallannginnerusarpaat, taanna unitsitsineq. Tusarnaartunut aamma ilaanni quianaassinnaasarpoq. Kisianni siunertaqarpoq ila apeqqutip akineqarnissaa. Tusagassiortup tassa suliassaa, isumagisassaa apeqqutigineqartup erseqqissumik akineqarnissaa. Taamaattumik uiarterisoqarpallaaleraangat soorunami unitsillugu, tassunga apeqqummi akisinissaa anguniarlugu apereqqittariaqartarpaat. Ilaatigut aamma oqaatigineqartarpoq soorlu politikerit oqalunnissaminnulluunniit periarfissaqartinneqarneq ajortut. Tamatumunnga illit qanoq oqarusuppit? Immaqa politikerit oqarsinnaatitaanerpaap nunatsinni tusagassiuutini tusaaneqarlutillu takuneqartartuni. Periarfissaqartorujussuupput. Kisianni qinikkat politikkimut suliaqartut, qineqqusaartullumi ila. Immaqa avaqqutaarillaqqittartorujussuupput erseqqippallaartunik ilaanni oqarusunnut ajoramik. Aamma immaqa oqaatsitik kingorna utertitsiffigineqaqinagamik oqaatsiminnik, mianersortarput erseqqippallaanik, oqarusunnatik imaluunniit neriorsuerusunnatik. Tamanna tupinnanngilaq. Kisianni illuatungaatigut tusagassiortup tusarnaartut qinersisartut sinnerlugit apeqqutip erseqqissumik akineqarnissaa ujartorlugu, anguniarlugu apereqqittariaqartarput unitsitsillunilu. Akiumanngikkuniuk akissanngilaat, kisianni tusagassiortup pisussaaffigivaa apereqqissalluni imaluunniit unitsissallugu. Taava pisariaqartarpoq taamaalilluni apereqqinnissaq iluamik akissuteqartoqarnissaa anguniarlugu. Tassa taanna pingaarnerpaavoq aallakaatitani suniluunniit suliani tusagassiortutut. Uaguugatta imaattoq. Isiginnaartut tusarnaartullu sinnerlugit aperisussat. Tamarsuarmimmi aggerlutik aperiartorsinnaanngillat. Tassa tusagassiortut taakkuupput. Naalaartut innuttaasullu sinnerlugit apeqqutinik apuussisussat. Tusagassiortut inuttut isumaat ersarittarpallaarpa? Taanna uanga akisinnaanngilara ersarittarpallaarnersoq. Kisianni nalunngiinnarpara. Ila uani aamma ilanngutassiami oqaatigineqartutut. Soorlu Inuit Ataqatigiiunerarneqartarput imaluunniit ilaasiumut. Apeqqutaalluni kikkut naalakkersuisuunersut. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuugallarmat tusagassiortut aamma siumuunerarneqarput illuatungiliuttut ila isumaat ingerlateqqittarmatigit. Tassa taamaattarpoq, ila illuatungiliulluni imaluunniit apeqqusiilluni paasiniaaneq tusagassiortut suliassarigamikku. Ukua oqaasii maleruaannarnerat kisianni illuatungaa paasiniartussaagamikku. Taava politikkikkut iluani illuatungiliuttut tassa taakkuusarput illuatungaani ila paasiniaasoq. Aamma aviisiliortut taamaakkamik. Taamaattumik soorlu arsaaffittut isigigutsigu arsaaffiup illuatungaani soorlu naligiittarpoq tassuuna. Kisianni soorunami illuatungiliuttuninngaanniit tusagassiortut allanut pisussaaffeqarput suliffigigamikku aamma suleriaatsini pisussaaffeqarami aalajangersimasoq. Maria Simonsen, qujanaq aggersinnaagavit. Illillu.